Hunav tadianan ta mahuan na karukadi luyesian i, asuanan idina i giudu, kenalang idina darani, amahunan ta mahuan nandu dajer. Niaman karim idina i giu i adi lamakalang kana asuanan idina daran. Au du rengayaw na tieducu i, maruamu mablias kadi kana dajer. Idina au maruami kemadi dimkeslaw kemadi ni semarang salem damana idiya kema. Au kemadu na taitiecu i marenga manana ba i maruamu patirin kemadu i maruami kemadi ni berai kadi na dajer tu kayaw. Anini tu ceteka masiyong nu lalan ki haw i, nanay patikureng kami u citatudongay tu niya sera, hatira kora niya mamisalian hatini. Kadi Balangaw kana luyesian, kadi kana jekali Yongchang au, kadi Yonglong nanta mahuan na amis i. Nadu i marengay kana taitiecu kadunu, idi kana 台九線347.5 公里 kadunu i. Salaw satu idi asuanan na dalan kana i giu kema, au marua papias kadi jekal, au nadu i maruak madunu, midajelaw maruak madunu, semasalem tamanay, pana ani idi amahu nantu dajer. Hay, awa tu ko omah i, nanay patikureng kami tonini a omah, anu papaaca han ko ay ki aca itiya i, patikureng a paaca, iraay ko hatiraay a harateng kira. Garmi marengay kana asuanan kadi kana ntu dalan kana i giu i sanini na dajer i. Amahu nantu karuan i duna jekala nantu wa umayan. Amahu kana Jipun kana jita i parakan semasanga kadi kana dalan ta i giu i tu arakaw la kana Jipun. Au kemadu i, au na i giu ke makalang kadunu i, au adunu na i giu i amahu da kemadi benaba i kadi kana maitan au makalang kadunu i tu bai tau nantu pumaki na rabut na maidangan kami maradam dia asuanan idina dikisi. Kaumahan konini, ucan, orong alanay ko pauti, pararaw tu lalalan. Nanti iraay sangat, hatiraay ko demak a mipanay. Maroray ko malitengay niya miala tu niya sera i, o saka'orip niya o kamangay itiya ho, mipaloma tu panay itiya. Menaw karem nanta, na kadukadu nanta mahuan i, o kiapulang idina taitiecu i, adi pablias ta ngayi, amahu marengay ta ken marangec kaduru kana tu kenalang kadi kana i giu i duna dajer ta, sasalem tamanay i, marua timilin o, kemadu i, o kadi a menawa ta kakudayan, amahu nanta mahuan na amis i, temalam ta marua pakunang kadi kana pawayan na 政化編 kema, o idi nanta inanuayan idi nantu paliuti kema, idi kudani kemdakuda marua kemadi ni malak kana asuanan nantu tumawan tu nibilin idina dajer, aday taypi i.